Olu lusasazo ngqo lweendaba eStudio 9 kukomkhulu le-SABC e-Auckland Park eRhawutini nazi eziphambili. Yes, it's quite unfortunate that the SGB will take us to court. But yes, we are here. Our legal representation is here. We'll defend the case. Umba phakathi kwebhodi elawula kwisikolo samabanga aphakamileyo iPretoria Girls nesebe lezemfundo eGauteng uchithwe okwethutyana inkundla ephakamileyo yasePitoli. Urhulumente waKwaZulu-Natal sebhalise ngokusesikweni izibhaza ezi-2,500 njengokuba kusondela umhla obusikiwe wobhaliso noyi-13 kule nyanga. Kungekudala iqela labangaboniyo leli liza kudlala kumanqwanqwa ehlabathi. Botani Mzikantu siziphekile sazibonda ngoku lilixa lokuba sizophule singaphosanga amaseko masinirhabulise kwibhekile yasemini nje. Umba phakathi kwebhodi yolawulo lwabafundi SGB yesikolo samabanga aphakamileyo iPretoria Girls High nomphathiswa wezemfundo eGauteng ukhutshwe okwethutyana kumqulu wamatyala. iSGB yesisikolo ise umphathiswa wezemfundo kwiphondo uMatome Chilwane kwinkundla ephakamileyo yasePitoli. Oku kulandela uphando ngezityholo zocalucalulo ngokobuhlanga kwesi sikolo kwanqunyanyiswa abafundi abali-12 kulandela ezi zityholo. Likhutshwe kwethutyana kumqulu wamatyala elityala oku emva kokuba amagqwetha e-SGB ecele ijaji echophele elityala ujaji Mandlenkosi Mutha azikhuphe kwelityala kulandela amazwi awathethileyo ngokwayamene nemiba ethile yezopolitiko ngelityala. I-SGB ithi uMutha angangalisingathi ngendlela elityala. The judge made some interesting and relevant comments. He commented that the report should be given. Logic dictates that the report should be provided. We agree with him fully. He further told the court that a PI application could be brought for the report. We agree with him in that regard as well. The SAOU proactively brought a PI application weeks ago already. We are watching the timelines and we will take the necessary legal action to obtain the report if need be. No, this supports our argument. You know, we were going to say, where is the agency? I mean, this matter was ventilated when? And the argument, they say they brought the matter to court because they want a report. They can use PIA to apply for a report. Why bring us to court? And the agency, why must then be urgent? They want to review the report, but they want to review the report that they came to court to seek us to provide them with. So, doesn't make sense. Ibhodi yolawulo lwesikolo inyanzelisa ukuba ikhutshwe ingxelo yophando lwamagqwetha akwamdladlamba ngalomba ibanga ngelithi ingxelo yabhengezwa nguChilwane ngomhla wesine kuNovemba kodwa ayakhutshelwa isikolo. Izityholo zigxile kubandakanyeko lwabafundi kwigroup kaWhatsApp apho kutyholwa ukuba kwabelwana ngemiyalezo enocalucalulo ngokobuhlanga. Uphando lwangaphakathi lwe-SGB lwafumanisa ukuba abafundi abali-12 abanqunyanyiswayo ngalomba abanatyala. Obebhala kwiindaba ze-SABC Ndinkundimphiwe Gift Nongqotho ndiseGauteng. Ityala ngakumongameli wequmrhu lebhola ekhatywayo leli uDanny Jordan natyholwa naye liyaqhubeka kwinkundla yolwaphulo-mthetho olukhethekileyo ePalm Ridge namhlanje. Babekwe amatyala ahlukeneyo aqukela ukuba nobuqhophololo betyholwa ngokuba nobuqhophololo be-1.3 million rand abakwenze kweli qumrhu. Uye wahlehliselwa usuku lwayizolo lomba kwiveki ephelileyo yaye kulindeleke izicelo ezimbini kuwo. Esokuqala sesokumelwa ngamagqwetha nesotshutshiso. Amagqwetha afune ukuba ilityala lisuswe ngenxa yomnye umba ongekaqukunjelwa. Lo gama abatshutshisi betshotshe entlangelithi kunongquzulwano mayelana negqwetha uNorman RNC omele uJordan kwanokwisigqeba sequmrhu leSAFA uGroni Hluyo. Ke ngoko abatshutshisi bamengelithi makazikhwebule. I submit that SAFA is a victim and a complainant in the above mentioned criminal matter. We further submit that accused 1 and 3 are the perpetrators who victimized SAFA and against whom SAFA has brought the charges of conspiracy, fraud, and theft that are pending before the said criminal court. According to SAFA statutes, particularly
Article 1.10, SAFA is a separate legal entity, a universitas with full legal personality. It can sue or be sued in its own name and can hold property in its own name. It therefore can enforce its rights against any person whenever those rights are threatened or violated. Kananjalo abatshutshisi bakwavakalise ukuba ngokwemiqathango nemimiselo yamagqwetha ngokuphathelene namatyala bekungamelanga uNorman RNC uvumile ukufumana ingxelo yokufaka izicelo ngenxa yobudlelwane yanabo neSAFA. Kambe ke yena uNorman RNC ugxininise ukuba basemgceni ngqo wamalungelo wabo abameleyo ngokomgaqo siseko nanjengoko engekathethi nanye into enobutyhakala kwezingxoxo zaphambi kwesigwebo. This court doesn't have jurisdiction to determine or to make a decision in relation to this decision. It is, of course, different when the trial commences and I misbehave or say something that is out of line. Then your ladyship can cite me for contempt, send me down to the cells or whatever. But this is not such a matter. These are important pre-trial rights that my colleague is seeking to deny my clients. Ukanti ke zisaqhuba ezingxoxo xa kungoku kusemgama ukuba kufikelelwe emaphethelweni aza kucacisa icala ngalomba. Ndimlo Lilitha Ntsundwani kwiindaba ze-SABC. Umongameli Cyril Ramaphosa ukhokele igqiza likarhulumente kazwelonke kwintlanganiso nekhabhinethi yephondo eMpumalanga eMiddleburg ngenjongo zokunika inkxaso kweli bakala likarhulumente. Intatheli yethu yezopolitiko uSamkele Maseko ilandela eli nqaku. Umongameli uCyril Ramaphosa kanye nethimba lakhe longqongqoshe lakazwelonke babambe umhlangano nezikhulu eziphezulu zasesifundazweni saseMpumalanga ukuze namasu okwakha ingqalazinda intuthuko lokusimamisa umnotho waseMpumalanga. The province will also be at the center of the just transition to low carbon economy. And these are some of the discussions that we ought to have with yourselves to see how best as Mpumalanga we can actually turn the tide around so that greater benefit can flow from this era that we are getting into of low carbon economy. Undunankulu waseMpumalanga uMandla Ndlovu uphiza wanxusa umongameli uCyril Ramaphosa ukuthi akhulume nozakwabo waseMozambique ukuze kuzoba khona ukuthula kulelazwe la kuphepheteke khona imbhikisho ngenxa yomphumela yokhetho. uMandla Ndlovu uphinde wakhala ngokuthi izakhamuzi zaseMozambique ziza eNingizimu Afrika ngokungemthetho mase zenza ukuthi bahambe beye ezimayini bayomba amalahle ngokungemthetho okuyinto engavumelekile lana eNingizimu Afrika. We are carrying the brunt of illegal and undocumented immigrants. This has its own negative consequences, including cross-border crime, as well as increased community crime in general. Isifundazwe saseMpumalanga sinamalahle amaningi okuphehla ugesi kodwa njengoba iNingizimu Afrika ibheka indlela ezitsha zobuchwepheshe zokuphehla ugesi njengokusebenzisa ilanga uphinde futhi wasebenzise nomoya kuyinto umongameli athi lesifundazwe kumele sibhekisise kabanzi ukuze futhi kungalahleki amathuba omsebenzi nabantu kumele beqeqeshwe kabusha ukuze bazokwazi ukuqashwa kulezi imboni ezintsha ezokwakhiwa. NginguSamkele Maseko wezindaba ze-SABC ngibika ngise-Middleburg eMpumalanga. Sinamkele kwakhona sihlabele mgama nanjengoko umhla wokugqibela ububekwe ngumongameli we-13 kuDisemba wokuba izipaza zibe sezibhalisile. Umasipala waseThekwini sele ubhalise izipaza ezingapha kwe-2500. Intatheli yeliziko uMlondi Rhadebe ilandela elinqaku. Asibonge kakhulu lapha eThekwini namhlanje basemkhankasweni ukuthi banxenxe somabhizinisi ukuthi bakwazi ukubhalisa njengoba usuku lokubhalisa amabhizinisi noma amasiphaza shop luya ngokusondela lolo lubekwe ngohulumeni lo 21 days ukuthi ngolwesihlanu usuku lokugcina lokubhalisela amabhizinisi kanti lapha eThekwini sinobaba uMeya uCyril Xaba uzosichazela kabanzi ngalolu hlelo lwabo ukuthi bona njengomasipala sebebhalise mhlamba amabhizinisi amangaki kusukela kumenyezelwe lolu suku.
bameya sebanga kulesikhathi sakho kafushane nje mhlambe ngamabhizinisi asebhalisiwe eThekwini kusukela umongameli ememezele ukuthi akubhaliswe. Well, Pungane angibonge ithuba njengoba silapha eMlazi eminye yemkhankaso njengeTheku esinalo ukukhuthaza abantu abanama tuck shops noma phecelezi ama spaza shops ukuba babhalise. Sithola ukuthi baningi abantu ebebengabhalisile. Usizile ke lo mkhankaso omenyezelwe umongameli ngomhla ka-15 kuNovember wasinikeza 21 days ukuba suphothule lo msebenzi. Since ke le process iqalile ama applications esiwatholile angaphezulu kwa-2500 lokho okusinikeze inani elevile kunani bekade sicabanga ukuthi sizoba nalo, kodwa simile njengoba sila eMlazi ubonile inqwaba yabantu bephambi izandla besho ukuthi bayahweba kodwa bebengabhalisi bazothola ke ithuba. Izothi suka ke siphindele siye eHammersdale nakhona sibe nomkhankaso ofanayo kanti ngokudlule besikamashu nakwezinye indawo, but umkhankaso lo wokuqala. Wesibili umkhankaso udila ne-compliance. Kunama inspections esiwenzayo, sivakashele enye CBD lapha yase Pinetown sibheke ukuthi abantu bayakomplya yini nemithetho yokuhweba, kakhulukazi laba abahwebayo endaweni lezi ezinye zazo kwakuyindawo zabantu abadla ipondo abadla izombane lepondo njengasendawo yasePinetown. Sithola ukuthi ke baningi abebengakwenza, sanikeza ama-fines, sinikeza ama-sport fines ngoba sithi noma sikhuluma ngokuregister kwama-spaza shops but at the same time sibheka laba ke abasebenzayo banama-business license kodwa abangawalandeli ama-conditions e-business license. Sibonga kakhulu bameya. Sibonga kakhulu. Lo bekumeya wedolobha laseThekwini ubaba uCyril Xaba echaza kabanzi ngehlelo abanalo njengomasipala ukuzama ukulungisa isimo ikakhulukazi kuma-spaza shop njengoba sazi ukuthi abantu abaningi bayakhala ngama-spaza shop kuleli dolobha nakwamanye amadolobha. Sibuyisele izintambo ngakuwe studio. Uhulumende wephondo eMpuma Koloni kunye nesebe likazwelonke labasetyhini abantwana kunye nabantu abaphila nenkubazeko ubambe umsitho wokuvala iphulo lentsuku ezili-16 lokulwa ukuxhatshazwa kwabasetyhini nabantwana esajonise eMpuma Koloni. Intatheli yethu Fundiswa Mhlekude ilandela elinqaku. Akunto yothusayo umsasazi ukuba namhlanje lenkqubo okanye eliphulo nqandwa kolwaphulo mthetho lujoliswe kumanina nabantwana liqhutyelwa apha kulo mmandla wase-OR Tambo esajonisi. Uyakhumbula ukuba iMpuma Koloni iye yabonana yajongana neziganeko ezibuhlungu zokubulawa kwabantu abali-18 elusikisika, abali-15 kubo yayingamanina, kanti uyakhumbula ukuba napha emqhekezweni sibone kubulawa umama wakomkhulu, umama uNogcinile Mthirhaka, kwadlwengulwa nabantwana abahlanu pha futshane pha nesasikolo. Kodwa ngoku ke masithethe nomphathiswa opha kwisebe labantwana, abantu abadala kunye nabantu abakhubazekileyo, umama uSindisiwe Chikunga. Mama, uthini umyalezo wakho namhlanje? Umyalezo wethu uthi no to gender based violence. Sikusho lokhu sila eEastern Cape eOR Tambo district. Sizelana ngoba uma ngabe sibuka i-National Strategic Plan yethu khombisa ukuthi i-area yase-OR Tambo nase-Alfred Nzo kune-gender based violence, ukuhlukumezeka komama kakhulu, but also yakhombisa ukuthi kwi-area okuthiwa iPondoland kunento yokushadiswa kwabantwana abancane, bathathwe bayothwalwa basiwe emshadweni ongafanele vele. Kodwa ke futhi vele sizelana ngoba besike seza emva kokuthi kubelewe labo mama abawu-15 kwabantu abawu-18. Sabona ukuthi kufanele sizela ngoba nereport ibilokhu isitshela ukuthi kunabo mama bangasakhona ukulala emakhaya abo, balala emahlathini ngenxa yokuthi akukho safe ukuba sendaweni zabo. So sesithi asizela sizothi u-16 days of activism noma ngabe wona uyaphela, kodwa thina siqhubeka no-365 days wokuthi no to gender based violence, ukuhlukumezeka komama. Enkosi ngumama uSindisiwe Chikunga ophaya kwi-ofisi kamongameli kwisebe lijongene nabantu abangamama, abantwana kunye nabantu abakhubazekileyo. Namhlanje balapha esajoniswa. Masibuyisele intambo kwigumbi lendaba.
ayaqhuba amalungiselelo okuhlala okokuqala kwebhunga likamasipala waseThabazimbi emva konyulo lovalo zikhewu lweveki ephelileyo. Ukuza kuthi kangoku akukabikho namnye umbutho kulo masipala okhe waphumelela ngevoti ezingaphezulu kwama-50 kususela ngonyaka ka-2016 kunyulo likarhulumente wasekuhlaleni. Ikomishoni yolonyulo ithi kulungela ukuququzelela indawo yokuqala yokuhlala kwebhunga nalapho ibhunga likasodolophu liza konyulwa khona. That judgment will not have a bearing because the Constitution of the Republic, which is also a supreme law of the country, empowers the Provincial Executive Committee to make intervention. Whether Judy or Swanepoel are still fighting, the Constitution empowers us that as we feel that there could be wrongdoing or not servicing the people, who can intervene. Urhulumente wephondo uthi uza kuqinisekisa ukuba oceba bangaphambili abaselenyewe kwinkundla yomgaqo-seko bayazihlawula zonke iindleko zenkundla zomceli-mngeni. The IEC has been requested to assist. I think the first item on the agenda will then be to elect the Speaker of the Council. Once the Speaker is elected, that Speaker will then take over the running of that agenda. Urhulumente wephondo uthi uza kuqinisekisa ukuba oceba bangaphambili abaselenyewe kwinkundla yomgaqo-seko bayazihlawula zonke iindleko zenkundla zomceli-mngeni. As government, we are going to make sure that we guard against anybody who is going to use state resources to pay for legal fees. I-ANC iziqokelele uninzi lwezitulo zolonyulo lwakutshanje kodwa omnye umhlalutyi wezopolitiko ukholelwa ukuba lo mbutho uya kuziphinda-phinda izihlalo eTshwane xa usebenze ne-EFF okanye umanyano lwe-GNU usebenze ne-DA. Anybody coming up to say there is a constitutional court decision which is in conflict with the decision of the provincial government, yes, anybody who can challenge that will succeed. I-ANC inezihlalo ezilishumi ilandelwa yi-DA ngezine, i-EFF ngezithathu, i-Labour Party ne-FF Plus ngezibini ngamnye. Lo gama iThabazimbi Residents Association ne-MK inesihlalo esinye umbutho ngamnye. Ngoqhiza umhla wethoba kuDisemba 1982 iinkumanda zomkhosi wokhuselo woMzantsi Afrika ngelo xesha zawela umda zangena eLesotho apho zaqubula ngohlaselo amalungu e-ANC ayeselubhacweni iMaseru Massacre njengoko sibizwa njalo esisiganeko sezinye sezenze ezazikhwankqiso okwenziwa yiSADF kwiminyaka yo-1980. Minyaka le rhoqo ngomhla wethoba kuDisemba kukhunjulwa iMaseru Massacre apho iSADF yakhwankqiso ninzi ngena dyulu ukuthi ingabhungisanga eLesotho kwisiganeko kwabulawa amalungu e-ANC ayi-42 kunye nabemi baseLesotho abali-12. Ngenxa yoko uMzantsi Afrika uthi unetyala lwanaphakade kwiLesotho yiloo nto ufuna ukuyinceda iqhubele phambili kwezoqoqosho. Our country signed a joint bilateral commission for cooperation in 2001 to foster a strategic partnership that would ensure mutual economic benefit. The Basotho National Party has taken a decision and resolved to erect a memorial where the names of these heroes and heroines of our common struggle will be engraved. Ndate Lagua Jonathan, he was the most bravest leader in SADC who defended our people like none other. Wayekhona ngaloo mini eshwangusha eso siganeko sisacace gca nanamhluku. It was hardly a moment that I heard a gun going off very close by. Amazwe obumelwane ahlawuliswa kanobomi ngurhulumente wamadlagusha ngokuba ligwiba kubazabalazi benkululeko. Ukanti kwezemidlalo ukubonakalisa ukukhula komdlalo webhola ekhatywayo wababona luzizi nabangaboniyo eMzantsi Afrika kungekudala iqela labangaboniyo leli liza kudlala kumanqwanqwa ehlabathi. Eli qela liza kuthatha inxaxheba kwimidlalo yamazibulo yeBRICS eMoscow uqala ngomhla we-18 nowama-20 kule nyanga. Ngelingeni uMzantsi Afrika uza kuncamla iqonga lehlabathi kumdlalo webhola ekhatywayo wabangaboniyo
Okungenxa yomsebenzi negalelo lika Jack Msibi, umsunguli wombutho ongajonganga nzuzo iCorinthians Africa. Uqale ngo-2012 unakekela abantu abangaboniyo nababona mfiliba kwaqandusela kwibhola yabangaboniyo. Umsibi ukwangumqeqeshi weliqela. Blind football is not prevalent in South Africa, but this past week I discovered there's a lot of visually impaired soccer players. So we call them visually impaired, to give dignity to it. And there's a lot, from Limpopo to Kuruman. And it's an existing sport in the country, but there are no platforms, there are no leagues, there are no clubs. So Corinthians happens to be one of the organizations that is pushing for blind soccer in the country. We've got a team of 15 players. Lokamsibi uthi ininzi italenti yabangaboniyo eMzantsi Afrika. Lo mdlalo bophela ababona luzizi nabangaboniyo kwaphela ukuqinisekisa makufanwe bonke abadlali ebaleni bayogqunywa amehlo ngaphandle konozinti. Ukwasetyenziswa ibhola ekhethekileyo. Blind soccer is an exciting sport. It's soccer. The only difference is it's 5-a-side. The players have shades. The ball has got a bell inside. The goalkeeper can see. Intatho nxaxheba yoMzantsi Afrika yaqinisekiswa ngumbutho olutsha lweBRICS Weli ngamazwe eBRICS aquka iRussia neBrazil azakuqubisana kule tumente yamazibulo. We'll be competing with the likes of Russia, who has been in this game for over 20 years, the likes of Brazil, the likes of India, which have national leagues for blind football. So it's a huge milestone. Sele umkhulu lomdlalo eEurope nakumazantsi eMelika nawo uMzantsi Afrika uzeka mzekweni ngokupheleleyo likwizicwangciso kambe neqela lamaqobokazana eli. Siziqongqothile zasemini nje kamnandi into zakuthi.